Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Chers étudiants, salam alaikum. Dans la vidéo de cours les on va voir inshallah la force de contact solide-solide. Donc, قوة التلامس ولا قوة الاحتكاك بين جسم صلب وجسم صلب. Alors pour démarrer, احنا نهضروا d'abord على l'origine de cette force à une échelle microscopique. يعني ما هو أصل هذه القوة؟ mais قبل من هذا الشيء نفتح une petite parenthèse. نهضر على ce qu'on appelle les 4 interactions fondamentales. يعني الأربع تأثيرات المتبادلة الأساسية. كي نقول interaction fondamentale واش معناتها هذه الأساسية؟ حاب يقول هاد القوى اللي حنا نهضر عليها راح تكون أساس كل القوى الأخرى. يعني في الطبيعة وين نلقاو قوة لو كان نسيو ندرسوها على المستوى المجهري نلقاو بلي القوة هذه تتكون من وحدة من هاد الربع قوى. C'est-à-dire que dans ce qu'on va rencontrer en physique comme force, chaque force sera constituée à une échelle microscopique de l'une de ces 4 interactions. Alors, هاد les interactions, تعرفوا l'interaction de gravitation ou la force. نقدروا نقولوا la force, نقدروا نقولوا l'interaction. La force de gravitation, قوة الجذب العام. تعرفوا la force électrique, القوة الكهربائية. كاين تانيك l'interaction forte, يقولوا l'interaction des fois nucléaire forte. وكاين l'interaction faible. Donc قلنا dans tout l'univers يعني في الطبيعة كاع chaque force اللي نقدروا نتلقاوها على المستوى المجهري تتكون من وحدة من هاد الربعة. على بالها هادو يسميوها القوى الأساسية. ما كاش قوة واحدة أخرى من هاد الربعة في الصحة لوريجين. دونك حنا بوغ إلوستري صا باش نبينو واش معناتها إبا نوليو لو بروبليم تاعنا. On va parler de l'origine de la force de contact. C'est-à-dire على المستوى المجهري قوة الاحتكاك وشنوها واش تمثل. Origine de la force de contact. Alors, à une échelle microscopique, donc, quand on parle d'échelle microscopique, à المستوى المجهري, donc à une échelle microscopique, la force de contact, c'est une force électrique. Donc, on va l'expliquer. On va l'expliquer avant de passer à autre chose. Donc, كي نقول بليك l'origine تاع قوة يعني الأصل تاع قوة الاحتكاك اللي تعرفوها هو في الصح هي قوة كهربائية. ça veut dire quoi؟ كي ناخدو par exemple سطح une surface ونحط فوقها une caisse صندوق وهداك الصندوق نطبعو dans un sens أثر عليه بقوة يبدا يمشي. نحس هنا des frottements à la surface qui existe, la surface de contact qui existe entre la caisse et le sol ou bien la surface هذه. donc على مستوى سطح التلامس بين السطح والجسم كاين قوى احتكاك. هذيك القوى الاحتكاك لو كان نشوفو مليح نلقاو بلي في الصح لو كان نديرو ان زوم نكبرو هنا à une échelle microscopique السطح هذاك ما راهوش ليس بارفي. كاين توجور حاجات هكذا. صدير هنايا عندنا دي ديفورماسيون نقولو ميكروسكوبيك. هادوك لي ديفورماسيون ماشي غير على الجسم برك. صدير كو الجسم عنده دي بتيت ديفورماسيون حنا ما نشوفهمش بالعين والسطح تانيك عنده دي بتيت ديفورماسيون. الوغ هنا هاد لي بارتي هادي elles vont s'agripper لهاد لي بارتي. مي ومن بعد لو كان نزيدو نديرو نزوم على هاد لي بارتي هادو à une échelle microscopique المادة من واش تتكون. quel est le constituant de la matière à une échelle microscopique؟ c'est les atomes الذرات. و un atome c'est quoi؟ c'est un noyau entouré d'un cortège d'électrons. donc عبارة عن ماذا؟ نواة محاطة بسحابة إلكترونية. ولا ماتير هادية تاع لا سيرفاس هادي اللي راهم تحت هي تانيك واش فيها دي زاتوم.
Donc, ce qui signifie que هاد الصندوق à la surface externe تاعو واش كاين des électrons, كاين هاد les cortèges électroniques. والسطح هذا ولا la surface هذا ولا le sol واش كاين تانيك à l'extérieur عندنا un cortège électronique. Donc عندنا des charges négatives et des charges négatives ما بيناتهم كاين une force de répulsion. هذيك لا ريبولسيون هذاك التنافر الكهربائي اللي كاين ما بين لي زيليكترون تاع الماده الفوقانيه ولي زيليكترون تاع الماده التحتانيه هو اللي نحسوا له حنا على انه احتكاك. Alors maintenant هذا il va nous poser un problème. إلا حبينا نقراو هاد لا فورس دو كونتاكت ولا نستعملوها دون دي بروبليم دو فيزيك ما نقدروش نخدموا بها اون ايشيل ميكروسكوبيك. كي تحطوا نتوما صندوق هكذا صغير هنايا برك كاين دي مليار d'atomes qui sont en contact entre eux. انا ما نقدرش صدير لوجيكمون ما نقدرش ندرس القوه اللي كاين بين ذره وذره وحده ومن بعد نجمع كاع القوى هذه على باش نروح للمستوى العيني. On ne peut pas passer de cette manière-là d'une échelle microscopique à une échelle macroscopique. Donc هنا عندنا مشكل. Alors comment on va le régler? On va faire une petite étude phénoménologique à l'échelle macroscopique. حب يقول باش نتعاملوا مع هاد قوة الاحتكاك على المستوى العيني راح نديروا تجارب ونخرجوا منها قوانين. صافي دير كو القوانين اللي راح نخرجوها ما راهيش قوانين اللي تبرهن هي قوانين تجريبية. On va faire une étude phénoménologique يعني دراسة ظواهر فيزيائية. On va en déduire des lois expérimentales ولا empiriques يعني نستنتج قوى تجريبية qu'on va pouvoir appliquer à une échelle macroscopique يعني اللي راح نقدر نطبق على المستوى العياني. Donc pour faire ça on va prendre un exemple simple. Alors تبعوا معايا parce que bon c'est pas un exercice ou une application, c'est le cours que je vais développer ici. Alors on va faire une expérience d'esprit. Supposons عندنا une surface qui est rugueuse. كي نقول surface rugueuse كي تقولوا سطح خشن يعني كي نحط عليها صندوق ولا راح يكون عندي احتكاك بين هذا السطح وهذا الصندوق هذا. دونك نحط صندوق ورسمته 3 fois parce que je vais étudier 3 situations différentes. راح ندرس 3 حالات مختلفة. alors هنا ce que j'ai قلنا عندي صندوق نحطه على سطح. الحاجة الأولى مثلت الثقل تاع هذا الصندوق ومن بعد أنا واش ندير لهذا الصندوق نون سولمون عندنا الثقل راهو يضغط عليه مي اون بلوس نقدر نربطو انا بحبل ونجبد دون سو سونس. دونك هنا نجبد نقولو بون فورس موتريس كونت في قوة محركة. الوغ هنا سكي ايفيدون سي كو لو كان جات لا سيرفاس بارفيتمون ليس لو كان ما كاش لي فروتمون انا نجبد بقوة صغيرة واش يصرى للصندوق هذا يروح ضربت. إلا كان الصندوق هذا بقى في بلاصتو كيما راه le principe d'inertie واش يقول si la somme des forces qui s'exercent sur un corps est nulle il est soit au repos soit en mouvement rectiligne uniforme. donc هنا الجسم هذا باش راهو في سكون صافي دير كو مجموع القوى المؤثرة عليه معدوم. si le corps est au repos ça veut dire que la somme des forces qui lui sont appliquées est nulle. alors حنا واش راح نديرو هنا on va écrire la résultante تاع هاد les deux forces. Donc je vais ramener la règle. Donc ce que je vais faire, regardez bien, le F, je vais le translater. Donc c'est quoi? Le F, je l'ai ramené ici. Donc regardez au balcon. C'est pas une autre force. C'est la force F اللي جبتها لهنا. باش نجمعها هي و P وندير المحصلة تاعهم. Donc هنا واش عندي قوة اللي راهي تجبد في الجسم له. قلنا لو كان ما كاش قوة تعاكس هذه المحصلة تاع هاد زوج الجسم هذا واش يصرالو يدخل في السطح. اون فات إلا الجسم هذا راكو تشوفوه ستابل سي فورسيمون باسكو كاين قوة راهي تعاكس هاد القوة هذه اللي هي لا فورس دو كونتاكت يرمزو لها سي قوة الاحتكاك. الوغ قوة الاحتكاك دابيتود سكون فا فير اون فا لا ديكومبوزي اون دو راح نفكوها إلى مركبتين. مركبة موازية للسطح يسميوها سي باراليل ومركبة عمودية على السطح يسميوها سي بيربونديكولار. دونك هنا جو ريبيت
عندنا P دونك سي لو بوا اللي راهو يجبد في الجسم اللي لتحت. عندنا F هي القوة هذه اللي أنا نابليكيها نجبد بها الكتلة أضراد. دونك محصلة هاد زوج قوى ها هي. باش الجسم هذا موش يتحرك صافي يدير كاين قوة راهي تعاكس هاد زوج المحصلة تاعهم. هاد القوة هي الاحتكاك، سي السطح اون فات. واش كنت نهضر من قبل قلت لوريجين تاع هاد لا فورس دو كونتاكت سي اون اوريجين الكتريك. في الصح انا كي نضغط على هاد الجسم وهو يضغط على السطح راح تزيد لا ريبولسيون الكتريك اللي كاين ما بين لي زيليكترون كي سون على لا سيرفاس دو سو كور اي لي زيليكترون كي سون على لا سيرفاس دو سول. دونك واش يصرى لو سول يطبع الجسم للفوق بهاد لا فورس. فات اتونسيون هادي في الليسي نتوما كنتو كيف تعيطوا لها، هادي نتوما كنتو تعيطوا لها ار رد الفعل، وهاديك كنتو تعيطوا لها بوتيت اف كوم سي سيتي دي فورس سيباري. هي في الصح نو ما كاش رد الفعل والاحتكاك. لا رياكسيون دو سول سي لو فروتمون، عنده اون كومبوزونت باراليل و اون كومبوزونت. دونك هادو سي حنا ما نزيدوش نخدمو بهاد لا نوتاسيون اون تو لي كا، حنا نخدمو بلي كومبوزونت المركبات سي باراليل سي بيربونديكولار. دونك هنا عندنا اون سيتوياسيون ولا ان كا يقولوا ستاتيك. دونك انا ندرسو حالة سكون ولا توازن. كي نقول عندنا ان كا ستاتيك صافي دير كو هذا ما راهوش يتحرك. ماتنون سوبوزون انا واش ندير، نكبر القوة اف. C'est-à-dire, maintenant, je crois que on est en train de faire une expérience d'esprit. C'est-à-dire, sans avoir besoin de matériel ou là, on a raisonné. En fait, on a l'expérience pour voir les résultats, mais on a quels seront les résultats ou quand on l'expérience de la manière. Alors, supposons qu'on a نزيد في F. نكبر F. لو كان نكبر F والجسم نلقى باللي مازال ما تحركش، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que forcément سي باراليل راهي تكبر مع اف، راهي تتبع. صدير نزيد في القوة تاع الدفع، قوة الاحتكاك تزيد دو تيل سورت كو واش تبقى دايما كيفاه تعاكس اف. باسكو هادي هي لا لوجيك. انا لو كان نكبر اف والكور يجي صافي دير خلاص هادي ولات ما تقدرش تيكيليبري اف. انا الا نزيد في القوة اللي نجبد فيها والكتلة تبقى في البلاصة اللي راهي فيها صافي دير كوا، صافي دير كو انا كي زدت القوة قوة الاحتكاك زادت. بون لو سي بيربونديكولار ما يتبدلش، هذاك يبقى توجور اوبوزي لبي. باغ كونطخ لو فات لي تبدل سي باراليل المحصلة تبدلت. دونك ايماجيني نقعدو نكبرو في اف سي باراليل تكبر، نكبرو في اف سي باراليل تكبر. اسكو نقدرو نكملو هكذا انديفينيمون؟ بيان نو. وحدكم تفيقوا بلي كاين قوة اف نسميها اف زيرو ولا اف ماكس ولا اللي نوصل لها، ولو كان نزيد نديباسيها شويه واش يصرى لهذا راح يديماري يبدا يتحرك. دونك هنا راح نحطو روحنا في هذيك لا سيتوياسيون. هاد لا سيتوياسيون انا بور موا لي تري امبورطونت نسميها ليميت دو كا ستاتيك. واش معناتها لا ليميت دو كا ستاتيك؟ سا يدير كو مازال راح نزيد ندرس حالة توازن، بصح هاد الحالة تاع التوازن هي الاخرى. لو كان نزيد فوقها الجسم يدخل في حركة. دونك لا ليميت دو كا ستاتيك سي كي تكون عندنا قوة اف نسميها اف زيرو باغ اكزومبل، نرسموها شوية كبيرة، هادي سي اف زيرو. الوغ هنا لو فات لي مازالنا كوميم دون ان كا ستاتيك. دونك لو سي perpendiculaire il est en train de compenser le poids راهو يعاكس الثقل، و le C parallèle il est en train de compenser la force F. Ou bien sûr la somme des deux تعطي لي واش c'est la force de contact، قوة الاحتكاك بين السطح والجسم. دونك شفتوا واش نقول لكم، F تكبر سي باراليل يكبر معاها، اف يزيد يكبر سي باراليل يكبر معاها. بصح واش معناتها كي نقول بلي راني على ليميت دو ستاتيك؟ صافي دير هاد القوة اف لو كان نزيدنا ان اليمون انفينيمون بوتي، يعني لو كان نزيد شوية برك في القوة هاد سي باراليل ما يقدرش يتبع. صافي دير كو هاد سي باراليل ما يقدرش يديباسي اف زيرو، يكبر مع اف. كي تلحق القوة الاف زيرو هو يلحق الاف زيرو. لو كان القوة اف تزيد فوق اف زيرو سي باراليل ما يتبعش، خلاص لحقنا لا ليميت تاع الاحتكاك. كي تولي القوة اف تغلب سي باراليل واش يصرى لهاد الجسم؟ الجسم هذا يزلق يتحرك. مي هنا je vais vous parler d'un phénomène qui a été remarqué. Donc
je vais commencer par représenter le C perpendiculaire. Supposons maintenant qu'on est dans un cas où j'ai appliqué une force كبيرة على le C ou le F0. Donc appliquer قوة كبيرة بزاف. Donc F, tel que F, c'est supérieur à F0. حنا واش قلنا هنا؟ راح يكون عندنا ce qu'on appelle un cas dynamique. كي نقول cas dynamique ça veut dire حالة حركية. هنا c'est un cas statique هذا في سكون. هنا عندنا un cas dynamique يعني حالة حركة الجسم يبدأ في الانزلاق. Eh bien, ce qu'il a été remarqué, c'est que غير الجسم يتحرك, la force c'est parallèle تصغر. Pour la plupart des surfaces en contact, il c'est parallèle ما يقارديش هذيك la valeur maximale اللي يلحق لها. يعاود يصغر شوية. بصح من بعد يولي indépendant de F. ماشي كيما هنا في الكا ستاتيك نزيد F c'est parallèle يزيد, نزيد F c'est parallèle. في لي كا ديناميك une fois الجسم دخل في حركة, سي باراليل ياخذ قيمة اللي ما تجيش تبدل بو امبورت اف بو امبورت السرعة اللي هو يمشي بها الجسم بو امبورت التسارع تاعو سي باراليل يولي كونستون. دونك هنا واش معناتها هادي؟ صافي دير كوا؟ صافي دير كو لو كان ناخدو هكذا بيان, كان ناخدو بيان هكذا ونرسمو فيه كي تغير هاد المركبة هاد لا كومبوزونت سي باراليل en fonction de F, راح نلقاو بلي F يزيد سي باراليل يزيد F يزيد سي باراليل. دونك قد ما القوة F تكبر قد ما سي باراليل يكبر معاه حتى نلحقو لون سيغتان فالور تاع F اللي هي شكون؟ F0. كي نلحقو ل F0 لو كان القوة F تزيد دونك هنا راني نقول F تكبر سي باراليل تكبر معاه. هذا هو المعنى تاع البيان هذا. كي نلحق الاف زيرو لو كان القوة تاعي تزيد تكبر شوية السي باراليل ما تجيش تكبر وما تبقاش كونستونت في هذيك لافالور. واش دير؟ تعاود تنقص ومن بعد تبقى كونستونت ما تزيدش تغير. دونك هذا سي ان فينومين كي a été remarqué. نعطي لكم اون بوتيت اكسبيريونس تقدروا تكونوا درتوها نتوما جو نسي با اللي تخليكم تردوا بالكم بهذا الفينومين. سوبوزون تكونوا كنتوا ديجا في الدار وسيتوا تدفعوا حاجة ثقيلة. Vous avez essayé de pousser un réfrigérateur ou une machine à laver ou يعني سييتو تطبعوا حاجة ثقيلة في الكارلاج ولا بو امبورت تسيو تطبعوها تشوفوا بلي ماهيش حايبة تتحرك. واش ديروا؟ تكاو عليها مليح تزيدوا في القوة تزيدوا بيان في القوة ان سيغتان مومون راح يصرا تزلق. مي سي vous avez remarqué لو كان تطبعوا بزاف تلحقوا يعني فريمون لي ليميت تاعكم غير تتحرك واش يصرى لها تروح لافون تديكم معاها تقدروا ميم طيحوا. باسكو علاه؟ غير تصرى لا غوبتور ديكيليبر يقولوا خلل في التوازن غير يتحرك الجسم. الفورس هذيك اللي كانت اوبوزي ليكم اللي كانت عكسكم تصغر. دونك القوة المحركة تولي تغلب بزاف القوة المعيقة دونك التسارع للقدام يكون كبير. دونك هذا كاع راني نقول هادو كاع سي دي زيتود فينومينولوجيك. من بعد pour يعني quantifier كاع هاد les phénomènes qu'on vient de voir, on va définir ce qu'on appelle le coefficient de frottement statique. Donc كاين واحد المعامل يسميوه coefficient de frottement statique وكاين معامل يسميوه le coefficient de frottement dynamique. Alors, le coefficient de frottement statique, c'est quoi? Il se met au μs. C'est le rapport entre la composante parallèle et la composante perpendiculaire. Et c'est le rapport entre la composante tangente et la composante normale de la force de contact. C'est C parallèle sur C perpendiculaire. هنا يسميوه mu d, coefficient de frottement dynamique. Des fois يسميوه mu g, coefficient de frottement de glissement. هنا تاني qu'il est égal à quoi? C parallèle, C perpendiculaire. هنا قبل ما نروحوا un exemple d'application ولا راح ندير quelques petites remarques. La première remarque, une erreur classique chez beaucoup d'étudiants, يقول لك mu d c'est le coefficient de frottement dynamique. نستعملو في les cas dynamiques. mu s c'est le coefficient de frottement statique. نستعملوه في les cas statiques. هنا c'est faux.
Le mu-d, c'est vrai, vous l'utilisez dans tous les cas dynamiques, peu importe la vitesse, peu importe l'accélération. Le mu-s, je ne l'utilise pas dans le cas statique, le mu-s. Le mu-s, je l'utilise à la limite du statique. حبيقول في الحالة اللي راهي تفصل في statique و dynamique، يعني في la dernière situation statique اللي لو كان نزيد فوقها شوية ندخل في un cas dynamique. Donc المؤس نستعملوه عند حد التوازن، صدير في اللحظة وين خلاص رانا في توازن مي راح يصرى خلل في التوازن راح تبدا الحركة. Donc هذا je vais vous le montrer من بعد. C'est-à-dire en général la question que se posent les étudiants كيف راح نعرفوا في un exercice بلي نستعملوا المؤس ولا لا. C'est toujours dans le texte de la question qu'on comprend. Quelle est la force maximale qu'on peut appliquer à un corps pour qu'il reste en équilibre, ou là, quelle est la force minimale qu'on peut appliquer à un corps pour qu'il puisse se déplacer. يعني ما هي القوة، ما هي أقصى قوة يمكن التأثير بها على الجسم ليبقى في سكون، ولا يقول لك ما هي أدنى قوة التي يمكن تطبيقها على الجسم ليتحرك. غير تسمع هكذا ماكسيموم مينيموم ça veut dire que رانا à la rupture d'équilibre. هذه première remarque. Deuxième remarque, le mu-s ou le mu-d, c'est des coefficients qu'on détermine expérimentalement. يعني هي ثوابت نحددوها تجريبيا وتتعلق باش تتعلق بسطح التلامس بين الجسم الأول والجسم الثاني. يعني وشنو الجسم الأول وشنو الجسم الثاني. Donc le mu-s et le mu-d, j'ai dit qu'on les détermine de manière expérimentale et ils ne dépendent que de la nature des deux surfaces qui sont en contact. Alors, à titre d'exemple, quand vous êtes sur Internet, vous allez trouver, par exemple, pour le contact aluminium-aluminium, le mu-s, c'est 1,4, le mu-d, mu-s, la plupart du temps, le mu-d. Voilà. Le C perpendiculaire, il ne change pas, c'est le poids. Mais, dès que notre fait un cas statique, le C parallèle, il sera chouïa. C'est pour ça le mu-s, il dit le mu-d. Le contact verre, يعني زجاج مع زجاج, c'est 1,04. Le contact acier, foulet, c'est 0,75, 0,57. Le contact cuir-bois, c'est 0,61, 0,52. On a le contact bois. Le contact cuivre-acier, le contact acier-glace. Donc, on a quelques contacts qui existent. Maintenant, pour savoir comment les utiliser, de toute façon, je vais faire une petite application, mais on va les retrouver. Maintenant, Inch'Allah, on les vidéos de TED. Vous allez voir comment on utilise les nouveaux coefficients qu'on vient d'apprendre ici. Alors, on va faire une toute petite application. On va faire une expérience. Alors, supposons un plan incliné, سطح مائل. L'expérience, elle est connue pour les forces de contact. Des fois, c'est comme ça qu'on présente déjà les forces de contact. هذا السطح مائل عنده زاوية الميلان تاعو متغيرة. Supposons أننا نفيكسي هنا une articulation ولا une charnière. Donc والسطح هذا نقدروا نطلعوه كيما نحبوا، نطلعوه ونحبطوه. Donc وهذا السطح واش ندير مع الاول لوريجين على ليطا انيسيال يكون هكذا. السطح هذا المائل يكون هكذا. وقلنا هذا السطح المائل دونك يقدر يطلع، نقدروا نطلعوه كيما نحبوا. بعدين واش ندير نحط فوقو جسم. وبعدين واش ندير نبدا نطلع بالعقل ونحوس وشنو هالزاويه اللي نلحقها باش الجسم يبدا ينزلق. باسكو علاه تميل شويه بالك الجسم يبقى اون اكيليبر، تزيد تميل شويه بالك الجسم يبقى اون اكيليبر حتى نلحق ان سوي ينزلق. ليكسبيريونس تاعنا باش تفهموها شغل ان كور نحطوه هكذا ومن بعد نطلع بالعقل. دونك نحوس وشنو هالزاويه اللي تخلي الجسم هذا يبدا في الانزلاق. دونك هنا je vais supposer que le corps a une masse M qui est égale à 1 kg. Je suppose que السطح هذا مخدوم من bois يعني بالخشب والجسم هذا تانيك مخدوم من bois.
هكذا باش نستعملو هاد لي كويفيسيون. الوغ هاد لونغل الفا il est variable. حنا سكون شيرش on cherche لونغل الفا زيرو. وشنو الفا زيرو؟ سي لونغل ماكسيمال اللي نقدر نطلع به البلون بلا ما يحبط الجسم. صادير نحوس على اكبر زاويه ممكنه يقدر يصنعها هذا السطح مع المستوى الافقي بلا ما ينزلق الجسم. دونك هنا وين رانا على ليميت دو ستاتيك. حب يقول السطح هذا طلع الجسم قاعد في سكون، لو كان نزيد بشويه الزاويه تاعو واش يصرالو؟ يحبط. alors هنا notre objectif c'est de chercher alpha. Alors je vais commencer par quoi? Je vais représenter les forces qui sont en train d'agir sur la masse, qu'est le poids. Alors le poids, je vais le décomposer. On a deux composantes. Une composante qui est parallèle au plan. Donc هذا سطح مائل, un plan incliné. وعندنا une composante qui est perpendiculaire, مركبة عمودية على المستوى المائل. Alors إلا كان رانا في une limite d'équilibre, c'est quand même un équilibre. يعني الجسم مازال ما يحبطش أو في توازن. إلا في توازن ça veut dire كاين قوة راهي تعكس هذا الثقل ولا تعكس لو بي بيربونديكولار نسميوها سي بيربونديكولار، وكاين قوة تعكس لو بي باراليل نسميوها بي باراليل. En fait, ou bien c'est parallèle, en fait, هادو c'est les composantes قلت d'une seule force اللي هما شكون؟ سي. في الصح قلتها لكم، في الصح كاين لو بوا و لا فورس سي اللي راهي تعكس لو بوا. هادو بي باراليل و بي بيربونديكولار مركبات تاع بي، سي دي كومبوزونت، و سي باراليل و سي بيربونديكولار مركبات تاع سي. الوغ هنا عندنا ان équilibre. Alors, il a un équilibre. Ça veut dire que la somme des forces qui agissent sur la masse, c'est égal à 0. Bon, maintenant, on va faire quoi? On va projeter sur la direction parallèle et sur la direction perpendiculaire. Si je projette cette relation, la direction C parallèle égale à P parallèle, ou la direction C perpendiculaire égale à P perpendiculaire. Maintenant, ce qui me reste à déterminer, c'est le P parallèle et le P perpendiculaire. Alors, l'angle, la somme c'est 90 degrés. Et le triangle, l'angle, la somme c'est 90 degrés. Ça veut dire que cet angle il est égal à celui-ci. Donc, il est égal à alpha 0, il est égal à celui-ci. Ça veut dire quoi? Là, il y a le triangle. Le connecteur sinus alpha, ce sera P parallèle sur P. Ou le triangle d'ailleurs, cosinus alpha, c'est P perpendiculaire sur P. Ça veut dire que P parallèle, c'est P sinus alpha. Et P perpendiculaire, c'est quoi? C'est P cosinus alpha. Alors maintenant, on a alpha 0, on a la limite. Et justement, je cherche alpha 0. Comme, alors, pour la limite d'équilibre, c'est-à-dire comme on a fait le had tatawazun, on a le droit d'écrire que mu S c'est quoi? C'est C parallèle sur C perpendiculaire. Donc maintenant, je قلت لكم le mu S ما نستعملوش في n'importe quel cas statique. ردوا بالكم ما نستعملوش غير يكون عندي توازن، نستعملوه كي نكون عند حد التوازن. alors هنا le mu S il est égal à quoi? C parallèle, on vient de voir que c'est P sinus alpha 0 et le C perpendiculaire c'est P cosinus alpha 0. Donc mu S c'est égal à quoi? C'est tangente alpha 0. Donc alpha 0 c'est quoi? C'est arc tangente de mu S. Donc la fonction arc tangente هي تتقولوا الدالة العكسية تاع la tangente. Donc comme on a un contact bois, le mu S c'est 0,58. Donc ce sera arc tangente de 0,58.
Donc, je vais calculer alpha 0. Donc, on a en degrés, arc tangente de 0,58. Je trouve un angle alpha de 30,11 degrés. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que كي نحط جسم مصنوع من خشب en bois على سطح من خشب نقدر نميل حتى ل 30 درجة. لو كان نميل ب 35 درجة 40 درجة 45 درجة واش يصرى الجسم هذا؟ يبدا يزرق. دونك شفاو المؤاس نستعملوه بهذه الطريقة. دوكا حنا نقدروا نزيدو اون اوتر كيسيون. دونك هنا نقدروا نقولوا هنا سي لا كيسيون 1. كيسيون 2 ناخدو دوكا الفا ايكال 40 دوغري. إلا خديت الفا ايكال 40 دوغري واش حب يقول؟ سي سوبيريور الفا 0. دونك راح يكون عندنا ان كا ديناميك، حب يقول الجسم تاعنا يزلق. اي بان اون فا شيرشي سون اكسيليراسيون. كي يبدا يزلق يتسارع لتحت وشنو التسارع اللي راح يحبط به؟ اي بان سي سامبل. جو في refaire mon schéma. برك هاد المرة لازم نرسمو حاجة لوجيك. Vous allez voir qu'en mécanique, le schéma il est très important. Donc هنا نرسم هكذا. هاو الجسم تاعي، هاو الثقل تاعنا P le poids. Alors le poids maintenant عنده une composante P parallèle كبارت على من قبيل بيسك زاد الميل. en général كي نميل لو بوا ما يتبدلش، بصح واش اللي يصرى قد ما نزيد في الميل لو بي باراليل يزيد، لو بي بيربونديكولار ينقص. دونك لابوي على السطح ينقص. هذا سي بي باراليل، هذا بي، هذا سي بي بيربونديكولار. هاد المره لو فات لي عندنا ان كا ديناميك ça veut dire quoi? Ça veut dire que la composante C parallèle تكون صغيرة على le P parallèle. ما تقدرش تكمبونسي. Sinon ما كاش mouvement vers le bas. Le C perpendiculaire par contre, le C perpendiculaire يتبع P perpendiculaire. Parce que لو كان تقولوا بلي هاد لا composante صغيرة على هادي، ça veut dire الجسم راهو يدخل في السطح ما عندهاش معنى. Donc هاد لا composante elle compense هادي. Par contre maintenant C parallèle il est inférieur à P parallèle. C'est pour ça واش راح ينتج؟ راح ينتج لنا تسارع une accélération vers le bas. Donc هنا donc c'est une première application qu'on va faire du principe fondamental de la dynamique du PFD. Donc هذا C. Donc vous voyez que هاد المرة C ما يتبعش في الصح. لو كان رسمت مليح C يجي مايل شوية، يجي مايل ما يجيش opposé للبوا كيما هنا. هنا C il est opposé au poids. هنا يجي مايل. Alors maintenant comme عندنا un cas dynamique, qu'est-ce que je vais faire? Je vais écrire le principe fondamental de la dynamique. Somme des forces extérieures, la somme des forces extérieures qui s'exercent sur la masse en bois, c'est égal à la masse fois l'accélération. Alors واش عندنا comme force? عندنا le poids plus la force de contact, c'est égal à MA. ومن بعد on projette sur deux directions parallèles et perpendiculaires au plan. Alors هنا quand je vais projeter fait la direction قلنا le C perpendiculaire il continue, c'est-à-dire il compense le P perpendiculaire. Par contre la direction هذه عندنا une accélération vers le bas. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le P parallèle يغلب le C parallèle. Donc ce que je vais écrire c'est P parallèle moins C parallèle c'est égal à MA. Faites attention technique, une tendance جديدة qui prend de l'ampleur. On trouve toujours الناس يكتبوا PX moins CX ou CY c'est égal à PY. هي d'un point de vue mathématique ما عندهاش معنى tant qu'on n'a pas défini un repère pour X ou Y. أنا je déteste ça. C'est-à-dire نلقى des fois الناس يكتبوا لي toujours PX CX. هاد bon c'est un abus de langage mais normalement
il faut définir un axe OX et un axe OY pour parler de PX. PY, c'est X et Y. Là, c'est juste des composantes parallèles au plan du mouvement ou là, perpendiculaires. Et là, كيف عرفت باللي ندير P parallèle moins C parallèle. En fait, l'accélération راح تكون في الاتجاه تاع القوة اللي غلبت. Donc هنا, de toute façon, vous en faites pas. Les vidéos de TD que je vais envoyer, on va traiter la question bien comme il faut. On va voir beaucoup d'exemples d'application. Alors, هنا هاو l'inconnu تاعنا, l'accélération. Donc, هادية, elle me dit quoi? Que l'accélération, c'est quoi? Si je cherche l'accélération, c'est ça divisé par A. C'est P parallèle moins C parallèle, divisé pardon, par M. Mais, comment déterminer le C parallèle? P parallèle, P parallèle, c'est P sinus alpha, ce n'est pas un alpha 0. Il prend le C parallèle. Maintenant, dans un cas dynamique, on a le droit d'utiliser le mu D. Donc, mu D, c'est égal à quoi? C parallèle sur C perpendiculaire. Ça veut dire que C parallèle, c'est quoi? C'est mu D fois C perpendiculaire. Donc, permettez-moi de continuer sur une autre feuille. Je vais prendre un brouillon. Donc, le mu D, c'est C parallèle sur C perpendiculaire par définition. Ça veut dire que C parallèle, c'est mu D fois C perpendiculaire. Donc, quand je reviens ici à l'accélération, c'est P parallèle. يعني واش وشنو P parallèle? C'est P sinus alpha. Ou P c'est mg. Donc, je répète, P parallèle, il y a P sinus alpha. Ou P c'est mg. Donc, ce sera mg sinus alpha. Moins C parallèle. Comme ça, C parallèle ou chnois, c'est mu D, C perpendiculaire. Donc, je répète, moins C parallèle, qui est égal à mu D, C perpendiculaire. On a un mu D. Parce que le C perpendiculaire, c'est quoi? C'est le P perpendiculaire. Ou le P perpendiculaire ou chnois, c'est M, G, cosinus alpha. Divisé par M. Donc, je répète une dernière fois, donc A, le M, le P parallèle, c'est quoi? C'est M fois G fois sinus alpha, moins, C parallèle, c'est mu D fois P perpendiculaire, mais P perpendiculaire, c'est mg cosinus alpha. Je simplifie la masse, je sors G en facteur, ou je n'ai sinus alpha moins mu D cosinus alpha. Donc, je vais voir l'accélération. Donc, sinus de combien? L'angle est 40 degrés. Donc, sinus 40, moins le mu D pour un contact bois, c'est 0,4. Donc, moins 0,4 fois quoi? Fois cosinus 40. On va le multiplier par l'accélération de la pesanteur, mais 9,81 pour simplifier, pour compléter notre exercice, G égale à 10 mètres par seconde carré. Donc, l'accélération c'est, comme vous le voyez, 3,36 mètres par seconde carré. Ça veut dire quoi? Donc, conclusion de cette application. كي نحط كتلة من خشب على سطح من خشب، لو كان نميلو السطح بزاوية صغيرة على 30 درجة ما يصرى والو، نلحقو حتى 30 درجة فاصل 11 الجسم ما يحبطش، نديباسي هاد الزاوية الحدية واش يصرالو؟ يبدا في الانزلاق. حنا خدينا كا بارتيكولي وين خدينا زاوية الفا تاع 40 درجة، إبا راح يزلق بتسارع تاع شحال؟ 3.36 متر بار سكوند. دونك بهذا نكملو لا فيديو تاعنا. دونك اللي يحب ياخد اون كابتور ديكرون على واش درنا، دونك نعطيلكم نعاود نجوز لكم كاع لي فوي. دونك بدينا بهادي، من بعد هادي،
هادي و لا فان دو ليكزارسيس. دونك بعدا نكملو هاد لا فيديو. يعطيكم الصحة والسلام عليكم.